Merhabalar, ben Bahçeşehir Doğa 1 Ortaokulu öğrencilerinden 8. sınıf öğrencisi Berçem Aydın. Bugün sizlerle asitin bazlı deneyini yapacağız. Turnusol kağıdını kullanacağız. Asitler 0 ile 7 pH arasıdır. 7 ile 14 pH arası da bazdır. Mavi turnusol kağıdını asitler kırmızıya dönüştürür. Eğer baz ise de mavide kalır. Ben bugün mavi turnusol kağıdıyla deney yapacağım. Mandalina ile başlıyorum. Mandalina suyu. Evet. Gördüğünüz üzere pembe, yani kırmızıya yakın bir renge dönüştü. Bu da mandalina'nın asit olduğunun kanıtıdır. Şimdi el sabununu deneyeceğim. Eğer baz ise mavide kalacaktır. Gördüğünüz üzere renginde bir değişim olmadı. Çünkü el sabunu bazik özellik gösterir. Şimdi kahveyi deneyeceğiz. Kahve asidik özellik gösterdiği için pembe renge dönüştü. Yani kırmızıya yakın bir renge dönüştü. Şimdi çamaşır suyunu deneyeceğim. Çamaşır suyu bazik bir özellik taşıdığı için mavi renkte kaldı. Şimdi son olarak limonu deneyeceğim. Limon da asidik özellik taşıyordur. Buradan bunu da anlamış olduk. Limon hayatımızda kullandığımız en çok asidik özellik taşıyan maddelere örnektir. Bugünlük deneyim bu kadar. Teşekkür ediyorum.